Sar paphrang nang, sar aphi le. Kardom dia. Long live, long live! Long live, long live! Long live, long live! Long live, long live! Langnirja Bengsing Timung arong along ta APHLC aparty atum pen non nangkeleji MP kilik along ongdung avote kachepalongdunji pu kachepatedunji abangphu J I Kathar aphan kangthum karni lapen mass joining amei kapamanpon. Patumi niphai 22 phere achiklo nong 24 Deopani constituency keparlo Langnirja Bengsing Timung arong along APHLC aparty atum non nangkeleji MP kilik along kachepatedunji abangphu J I Kathar aphan kangthum karni lapen mass joining amei kapamanpon. Patumi bangso amei along ke-ongdung BJP lapen APHLC along chepa-okdun. Bokajan Langchithing pen Sarbinong Timung, News Fast Karbi Anglong. Atengsi itum ingtang nangji. Lapen itum tribal atum an chelangpet nangji. Itum tribal atum kachelangpetpedetji aphan Assam government a-agent atumsi itum tribal atum kong kapachechok, kapachetheng, kapachethi akam kaita klemdetlo. Ne ningje hai, nanglitum ningje hai ma hai he, laso alam. Ne ning ante hala, upumeyong ke self help group atum, inutvet kali thulang halatum abang do thu-olang, di, a-group along. 10,000 ke arni ko-an lo kangthangpo. Arnisi ta jutdet lake. Kopisi business kachoklem unjilang, 10,000 pen. Lasi nelitum hailote lakh 10 si pili hu. Pilo. Di. Ako pi un-e pu nangtum mathai ma. Un. Athema hala self help group, tribal atum self help group atum si nelitum ke pichot pu kerte. Hala non keche atum aphan kipi a-self help group apoisa ke tribal atum alongsi vang-et pu kerte. Double, triple thujilang. Poisa kelong thuji, kali ma kalang. Jongsi APHLC jongsi hailote. Lapen ke ration card. Ration card ta ingthanji pu di. Are nelitum haite te nelitum ingthan thekthedetji ma. Di. Ha, nelitum ta ingthan thekji he. Lake. Alanglitum ta pung kangthanji ma. Ako aron along do ma, ration card ingthan nangji pu. Alo dolang. Ration card alo lahelo. Ration card alo lahelo. Dak BJP dunde te ingthanji pu ninghok katokte. Dak ketok abang pilo, jongsi nang kipi nangji atum aphan pipedet te nang arrest ji pusi dak ketok. Neli ta ration card akam keklem ongsi vanglo daklo, Deputy Commissioner atum. Lake nangpachobei ta la, kilun dei abangsi nephan nangpachobei lagi. Kele lo ron lo non, lapot de labangso aron ahut. BJP a-candidate ta Karbi, ahok lo. Congress a-candidate ta Karbi. Komatne ta thurji ta Karbi ji mene, mate Garo ji mene, mate komatne a-tribal ji mene. Seta halatum komat ajakong pensi kehai kangtung. Keche ajakong pensi halatum kehai kangtung. Keche avote pensi kehai kangtung. Ante halatum amethang le, a-arje le, Karbi seta halatum abinong ke keche amonit lo halatum. Lapusi hala keche amonit a-candidate aphan kaperemji aphansi itum bor-i nangpo. Athema lake ron ke ante. Kachelai pe kam kali. Itum aron chepehai kangtung pulote keche atum kapehai kangtung amonit aphan ke itum ke perem vek nangpo. Kali ma kalang? Lahelo, lapen non APHLC, lapen nelitumsi, la khei lapen longri kerai asai ke keklem hat, la ke ahok alam lo. Latum aphanta la Karbi atum kong kapachethak seroi aphansi, itum Karbi atum aphanta poisa, BJP atum poisa pi-o si kapethurdun. Halatum ke ilitum akhei lapen alongri ahotur lo, la kethurdun atum ke. Lale nangtum langnon. Nelitum ke hemso kali. Hemthe si kekim unji aphan si jakong piji. Nanglitum dak theklonglo, rong krehini lone pi ane, sakori kelong atum bang kethom lone bang phli lone anat bodi. Ante, itum sakori kelong mane, hala dormoha, bang itum manang kangjinso le labangso sakori nangpi nangji kali. Itum kelongvek nangji asakori lake, adon tin ta long nangji lake. Netum APHLC atum abangke adon tin ta sakori pilapo inut inut aphan ke. Lapen netum nangthanlo ke, asomar bangkep sose atum aphan, seta dukdet atum aphan ke number one sakori pipo atum aphan ke. Lapen Orunodoi ta ho, PM Kisan ta ho, lahei ke BJP a-program kali, BJP apoisa kali. Lake government apoisa. Non netum haithudet seta nelitum arideng si dopo lake, APHLC atum arideng si. Self help group along ke pu-etlo. Lasi, nanglitum phere nangne, APHLC aphan jongsi nanglitum pehailote, longthu musi lo ke, ningkan kethom do ke, Borgo atum along ta. Neli kachini laplo, kosonsi hadak keklem ma. Itum aphan ason ke pajechok pajethenglo. Rengma pen Naga aphan pajechok pajethenglo. Rengma pen Naga ke aphrang pen ta jirpo jirpi korte mutki angbong ason thotsi itum kedo kedi. Chu kachechok. 2314 aningkan manghu meme kedi. Komatlo nangpajechok, lake latumlo, RSS, Bongo Sena, lapen Assam government agent atum. Cheretu, non ta nangpajechokji aphan klem. Neli chini lake, chini pemelo lake. Lapen ke, Chomang pen Karbi atum aphan pajechok bodi. Anke Chomang pen Karbi atum ke semi ketang, semi ketang tang ta do. Ha Thong Nokbe ahut, ha Thang Thakbi along, non anta Karbi Recho atum, Chomang atum, ningkan isi pen batai isi, hadak chingrumsi, nei dopo ok chojun titi haladak. Thangthang achiklo 11 arni aningkan bang. Athema semi ketang do ningkan 500 aphrang. Ha Thong Nokbe ahut. Kopilo ma semi ketang? Semi ketang lapu helo. Chomang pen Karbi ke korte ingjir. Itum ke hem isi lo. Khei isi lo. Lapu itum angbong chebohong nangne pusi jari jamai, pusi pu jari jamai. Lapen itum chebohong nangne, komatne jongsi kapachebohong akam nangklemdetlote, halabangso amonit lapen a-family anta jutkokji pusi itum semi ketang Karbi pen Chomang atum. Non anta laso akam itum chematha thubom lang ningkan isi pen batai isi kove baida pu adim. Thang Thakbi along kove baida along. Nanglitum kove baida along, social media along theklongbomlo kedi. Lason. Ante, semi dokok ta itum aphan mat dun lo nangpachebohong. Lake RSS, Bongo Sena lapen Assam government a-agent atumsi itum aphan nangpachebohong. Hala give and take policy pu mat lo nangselam, kapachebohongji aphan lok si nangklem. Naga pen, Chomang pen, Dimasa pen nangpachebohong. Kopi kopi pulo nangpachebohong. Lake itum tribal area pu kedi. 951 aningkan ke tribal atum desi 96 do-et lo kedi. Anlote itum ingtangkring lo kedi. Itum aphai kapejumji, tribal aphai kapejum ra, latum kapachelang selek varet ra, aning isi kapedodedet ra, hala keche atum, itum angbong nangkeluthur ra, itum ajakong nangkecheraidet ra, itum alongle aphelang, itum akhei aphan nangkecherai thip ra, nangketong thipji aphansi lake keklem. Kali ma kalang? Chinilo ma? Chinilo di. Pipedet. Anke sakori ta pipedet. Bang aphansi pithu-et lo. Anke amuluk itum abangke duk thu muchot muchot lo. Amuluk bang nangkambom apotsi itum abangke itum ta kamlo seta hala bangke kam atum keche atum kekam abangsi aboi do munak aphan itum abangke kijum thiplang-det. Lasi 1951 aningkan census along ke itum muluk bang pharo angbong Karbi atum bang 68 do. Bang pen tribal atum pangrumpet bang 96 do. Keche atum ke bang phli vet. 1951 aningkan. Non 2021 a-peon a-census pulo nangkeklang epilo. Bang pharo amuluk angbong Karbi atum bang 35 vet do. Bang 35. 88 pen bang 35 anang sun-et lo. Komat atum nangkeklem, ilitum a-CEM, EM atum. Athema halatum election kehaiji aphan keche atum aphansi vang-o. Lapen keche atum ajakong aphansi CEM, EM, minister, MP manbomlo. Lama latum ke ingtang-o puji tinkoklo. Ako itum ta Karbi atum kachinine apot, kopi apotsi Tuliram Ronghang ingtang varet ma pu bodi ahut isi kipu. Kangtang kalilo, kangduk nei abang lo, lake itum ke chini tu chede. Kangduk nei pu ke arnisi ta theklong loklo kedi. Chu February 20 arni pulo. Meeting along je PGR, VGR pen keche atum aphan, encroachers atum aphan eviction etpo pu bodi kipu kachechak. Lapen Amarsing Tisso abang kachechaklo. Hala Sarthe Phangcho alongle non ningkan 30 lo bang, Bihari atum cherai thip. High Court ta pulo la Bihari atum aphan thlum ra Sarthe Phangcho aphan alongle pithunon pusi CEM aphan High Court order kepi. Amat halatum chu March 7 arni, phlumpo pulo keche atum aphan, hala Bihari atum aphan, alanglitum phlum haihede, kangtang lo ma lake. Kangtang kali.